Chcu w Sejmie w osobie za nimsce asymilowane Serboki rečeć, a za w wulkich miastach bydlace Serboki. Widzi Sejm jako zapozdźeny wuslědk wobydlerskiego hibanja w NDR. Chcemy za nasz lud swobodne wólby. Za tute demokratiskie zakładne prawo angażują się jako kandydat. Mi je w sobie ważne, że stat a polityczne strony serbski Sejm jako wóz serbskiego ludu zaznawaja, akutnie biorą. Serbska zromadność ma především otevřena a atraktivna być. Możemy nasze krasne tradycje a nasze rěče dale wuwiwać. Dewotne, seksistiskie a nieprzeczelskie zadźerzenie mamy za sobą ostajić. První serbski Sejm je hižo serbski polityczny dyskurs ożywił. W drugim Sejmie chcą to dale wieść. Przy tym chcą začuće zhromadźenstwa delnieje a hornieje Łužice zesilnić. Dłuhodobnie chcą docpěć, że serbski lud sam o serbskim kubłaniu postaja, sam o serbskiej kulturze postaja, sam trebny budżet rozdzieli. Przy łužiskim regionalnym planowaniu a wużywaniu wody, zemskich pokładów a pudy ma serbski lud sobą postajeć. Miasto jenoż pudla siedzieć. Wszystkie tute prawa je Nimska z ILO 169 drugim ludom przypisała. A ja chcę docpěć, że Nimska tute prawa też nam przypisa. Mimo toho chcę serbską diasporu w wulkich miastach silniejszo zapřijeć, a prawniski ramik za serbskie towarstwa a domowinu rozšírić a skrócić. Bych silnie nuty, jak może się Sejm na przeciwne mienienia przez sprucniwe konsensowanie rozpuścić. Tak so wszyscy schwalene obsamknienie podpierują. Dzieła z konsensem, miasto z konfrontatywnymi większynami, przeją się też za nasze drugie parlamenty. Ludziom w asymilowanych kończynach chcą prajeć. Mamy nadzieję, że so serbska rzecz nawróci, a że może zniczone brunice w kończynach żyć. Serbskiemu ludzie chcą prajeć. Wużywajcie składność, kandydatki a kandydatów do serbskiego Sejma wolić. Demokratia a swoboda nie stej samozrozumliwej. Je lepiej nitko za swójskie polityczne struktury twarić, hać przepozdźe w tym zapoczeć. Dziękuję za.